Welsh Lesson 31A, Beginner-1 Sylfaenol, Taith Gwion, Penod Index Saith. Bod hyn fynydd gyntaf, nid oedden ni'n cael fy disgwyl I serve y dishes i'r fyrddau, felly oedden ni'n dim ond yn responsible ar gyfer cymryd archebion, pan oedden additions ar gyfer y cwpl yn ei 50 yn barod am ei serve iddynt. Fe oedd Gwilym oedd yn ei serve, fy gwsbyriaid nesaf oedd teulu Young gyda cwpl a 2 child, a roedd y cwpl yn ei 20 gyda bachgen o oddeutu 8 oed a genydd o oddeutu 5 oed. So my everyone, I said, par drinks are I can get for you, chi, juice orange, meddai y genydd. Lemonade, meddai y bachgen. A beth am madam a sir, I asked, y cwpl Young. Pint o beer light, os gwelwch yn dda, meddai'r dyn. Gwydr o wine coch, os gwelwch yn dda, meddai'r fenyw. Diolch, a dyma'r eich diwyllenni, I said yn hand over a diwyllenni iddynt. Diolch yn fawr, desed nhw, ychydig yn chwyrach, fe fias i'n dychwelyd I gymryd ei archebion. Ydych chi'n barod I osod eich archebion, I asked Skate a slodion mawr, os gwelwch yn dda, meddai'r fenyw. Place a slodion mawr, os gwelwch yn dda, meddai'r dyn. Heddyg a slodion small, os gwelwch yn dda, meddai'r eneth. Heic a slodion small, os gwelwch yn dda, meddai'r bachgen. Gyda peas mushy, I asked os gwelwch yn dda, they said no.